الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, жакъа гьаб хирияб лъун бугеб Рамазан моцӀалъ Аллагьги кӀодо гьавун, гӀилму тӀалаб гьабун, гӀилмуял мажлисалда гьанир рачӀарал, Аллагьасул рахӀматал тӀаде рещтӀунеб-рещтӀунеб тӀаса унгеги. Аллагьас нилъер киназго хьураб кӀалги Аллагьас къабул гьареги. Аллагьас къабул гьабулеб гӀамал Аллагьас нилъее гьабизе насибги гьабеги. Диналъул вацал, хирияб лъун бугеб Рамазан моцӀ бугелъул тӀаде щвараб, дир ракӀалде ккана гьаб моцӀалда хурхараб цо дагьаб кӀалалъул адабаздасан бицинила абун. Гьаб нилъеца гьабулеб гӀамал гьабизеяни цо жо буго, гьабизеясан жеги захӀматаб жо буго цӀунизе гъоб гӀамал нилъее абадияб рукъалъ, ахираталъул рукъалъ нилъее батизе, нилъее кирилъун къиямасеб къоялъ нилъее жужахӀалъусан цӀунилеб пардавлъун доб батулеб куцалъ доб цӀунизе, гьеб буго захӀматаб жо. Гьединлъидал дида ракӀалде ккана, гӀалайгьиссалам аварагасул хӀадис бугелъул, цо чияс бокьун рухсаги гьечӀого, шаргӀияб гӀиллаги гьечӀого цо кӀал биччанани, гӀумруялъ бецӀаниги гьагъаб кӀалалъул кири яда бахунарин. ГӀумруялъ цо чияс гьагъаб кӀал бецӀанани, гьагъаб кӀалалъул кири яда гъо бахунарин. Гьединлъидал гьедигӀан хирияб гьеб кӀалалъул кири нилъего батулеб хӀалалъ, нилъего хутӀулеб куцалъ букӀине, гьелъие ругел шартӀалги, гьелъие ругел адабалги, гьелъул цо дагьаб бицин гьабизе бокьун буго, диналъул вацал. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «رب صائم حظه من صيامه الجوع والعطش». Чан чила вугев, жиндир кӀалалдасан жиндие бутӀа ракъиги къечги гурони гьечӀев. ТӀокӀаб кири, Аллагьасда цебе гъолъул ажру жиндие гьечӀев, ракъиги къечги гурони чанила вугев гьединав чи. ГӀалайгьиссалам аварагас цоги хӀадисалда абулеб буго: «إنما الصوم أمانة، فليحفظ أحدكم أمانته». ХӀакълъунго нужеца кколеб кӀал бугебго Аллагьас нужехъе цӀунизе кьураб аманат. Воре, нужеца гьеб аманат цӀуне, гъибат гьабун, бугьтан гьабун, гӀадамазда нахъаса гаргадун, гӀадамазда хӀарамалде валагьун, воре, нужеца гьеб кӀалалъул кири нужеца хвезабуге. Жабир асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, ас абуралдасан ккола, диналъул вацал: «إذا صمت فليصن سمعك وبصرك ولسانك عن الكذب والمآثم». Дуца кӀал ккведал, воре, дуца цӀуне дур гӀинги хӀарамалда рагӀиялсан, воре, дуца цӀуне дур берги, воре, дуца цӀуне дур мацӀги хӀарамалдасан, мунагь гьабиялдасан, гьереси бициналдасан, гъибат-бугьтан гьабиялдасан мацӀги цӀуне. «ودع أذى الخادم», дуда аскӀов хъулухъчи ватанани, гьесие гӀакъуба кьоге, гьесие зарал гьабиги дуца те. «وليكن عليك وقار وسكينة يوم صيامك», дур кӀал ккураб къоялъ мун гӀодов виччайги, сабурго чӀейги вукӀа дур кӀал ккураб къоялъ, хучӀ-хабаралда, имахалалъ ахӀи-хӀуралда вукӀунге, берцинаб куцалъ сабуралда гӀодов виччай вукӀа кӀал ккураб къоялъ. «ولا تجعل يوم فطرك ويوم صيامك سواء», дур кӀал биччарабги, кӀал ккурабги къо цого къолъун дуца гьабуге. Бащадаб къо кӀал ккурабги, кӀал биччарабги мун вукӀунеб хӀал дуца бащад гьабуге. ГӀалайгьиссалам аварагас цоги хӀадисалда хъвалеб буго, диналъул вацал: «الصوم جنة ما لم يخرقها بكذب أو غيبة». ХӀакълъунго кӀал кквей буго нилъ жужахӀалдасан цӀунулеб щит. «ما لم يخرقها بكذب أو غيبة», гъибаталдалъун, ялъунани гьереси мацӀалдалъун нилъеца гъоб щит бихъичӀого гӀамехалъ. Щит буго жужахӀалдасан нилъ цӀунулеб, жужахӀалдасан нилъее пардав гьабулеб, жужахӀалдасан нилъ нахъ чӀвалеб щит буго, нилъее цеве пардав буго, гьеб пардав нужеца бихъичӀого гӀамехалъ, гъибаталдалъун, бугьтаналдалъун, мацӀалдалъун. Валлагь, гӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго цоги хӀадисалда: «من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه». Щив чи ватаниги жинца кӀал ккураб мехалъ, квешаб рагӀи, квешаб рагӀиялда рекъон гӀамал гьаби жинца течӀев, Аллагьасул хӀажат гьечӀо гьев чияс тӀагӀамги, гьес чияс гьекъолеб жоги теялъулъ Аллагьасул хӀажат гьечӀо. Ай, Аллагьасе нужедасан бокьараб жо буго, жинде бахунеб куцалда, жинде къабул гьабулеб куцалда, жинда гӀаскӀу къабулаб куцалда нужеца кӀал кквей. Нужеца тӀагӀамги, нужеца гьекъолеб жоги теялдалъун Аллагьасе хӀажат гьечӀо. Аллагьас нужее гьеб чӀобогояб кӀал Аллагьас къабул гьабуларо абулеб магӀна ккола, диналъул вацал. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго асхӀабзабазда: «أتدرون ما الغيبة؟» Гъибат щиб жоян лъалищила нуждайилан. АсхӀабзабаз абула: «الله ورسوله أعلم», Аллагьги аварагги цӀикӀкӀун лъалелъун вуго гъибат щиб жоали. ГӀалайгьиссалам аварагас абула: гъибат ккола «ذكرك أخاك بما يكره», жиндие бокьуларев жоялдалъун дуца дур диналъул вац рехсей. Гьебмехалъ асхӀабзабаца абулеб буго: «إن كان في أخي ما أقول», дица абулеб жо дир диналъул вацасулъ батанани, гьебмехалъгийищ гъибат гьеб жо кколеб? ГӀалайгьиссалам аварагас абула: «إن كان فيه ما تقول», дур диналъул вацасулъ батанани дуца абулеблъун бугеб жо, «فقد اغتبته», дуца гьесде гъибат гьабуна. «وإن لم يكن», доб батичӀони гьесулъ дуца бицунеб жо, «فقد بهته», дуца гьесде бугьтан лъуна. Гьеб жо ккола, диналъул вацал, гъибат, нилъеца кутакалсан кваналеб бугеб, нилъеца кутакалсан бицунеб бугеб, нилъ жиндасан кӀал ккурав чи цӀакъ къанагӀат гурони жакъа къоялда жаниб хвасарлъулев гьечӀо. КӀалалъе, диналъул вацал, хӀакълъунго кӀал гӀадамаца кколеб, кӀал лъабго батӀияб даражаялда бугила абулеб. КӀал кколел чагӀи лъабго батӀияб бугила. ГӀаммал чагӀазул кӀал кквей, хассал чагӀазул кӀал кквей, хассазулги хассал кӀал кквей. ГӀаммал чагӀазул кӀал кквей кколила жинца чехьги, черхги, жиндир шагьватияб мурад тӀубаялдаса нахъ чӀвай. Хассал чагӀазул кӀал кквей кколила жиндир гӀин, жиндир бер, жиндир мацӀ, квер, хӀетӀе, нахъидал лугби мунагьаса нахъ чӀван чӀей кӀал ккураб заманалъ. Хассазулги хассаб кӀал кквей кколила, диналъул вацал, Аллагь тун нахъиябщинаб жоялдасан, пикруялдасан жиндир ракӀ цӀуни. Дуниялалъул пикруялдасан жиндир ракӀ цӀуни, гьел вализабазда гӀаскӀуб, Аллагь тун нахъияб жо рекӀелъе бачӀананиги кӀал биххулеб даража, гьединаб макъам щваралги вализаби рукӀунелъул, диналъул вацал. Хассал чагӀазул кӀал кквейила абунани гьеб муъминзабазул, лъикӀал муъминзабазул кӀал кквей кколила гьеб. Гьеб кӀал кквейги бугила киналниги лугбудасан, хӀарамабщиналдасан жудуца лугби нахъ чӀвай. Гьеб хӀарамабщиналдасан жудуца лугбу нахъ чӀвазе кканани, анлъго жо нилъеца тӀубазе кколила кӀалалъул адабаласа. ТӀоцебесеб бер хӀарамаласан цӀунизе кколила. ШаргӀалда какараб, шаргӀалда нахъ чӀвараб хӀарамалдасан бер нахъ чӀвазе кколила. Аллагь машгъул гьабулелдасан бер нахъ чӀвайила. ХӀакълъунго гӀалайгьиссалам аварагас абулеб бугила: «النظرة سهم مسموم من سهام إبليس لعنه الله». ХӀакълъунго хӀарамалде балагьи, гьеб иблисалъул загьруяб чӀоралдасан цо чӀор буго. Иблисалъ нилъеда речӀчӀулеб цо загьруяб чӀоралдасан чӀор буго хӀарамалде нилъ балагьи. «فمن تركها خوفا من الله», щив чи ватаниги жинца гьеб балагьи, хӀарамалде балагьи жинца Аллагьасда хӀинкъун, Аллагьасе гӀоло жинца тарав, «أتاه الله عز وجل إيمانا», Аллагьас гьесие иман кьолила, «يجد حلاوته في قلبه», жиндир гьуинлъи, кус, гьелъул иманалъул гьуинлъи рекӀелъ батулеб. Гьединаб иман кьолила Аллагьас, Аллагьасе гӀоло балагьи, хӀарамалде балагьи жинца тарав чияс. КӀиабилеб, гӀалайгьиссалам аварагас цоги хӀадисалда хъвалеб буго, диналъул вацал: «خمس يفطرن الصائم», щуго жо бугила жинца кӀал ккурав чиясул кӀалалъул кири хвезабулеб, «وينقضن الوضوء», какичуралъул кириги жинца мукъсан гьабулеб, хвезабулеб. الكذب, гьереси бицин. والغيبة, гӀадамазда нахъасан гаргади. والنميمة, гӀадамазда гьоркьоб мацӀ гьаби. واليمين الكاذبة, гьересияб гьабун гьеди, гьересияб гьедиялдалъун. والنظر بشهوة, шагьваталдалъун хӀарамалде балагьи. КӀиабилеб кӀалалъул нилъеца цӀунизе кколеб адабаласан кколеб буго, диналъул вацал, حفظ اللسان عن الهذيان. ХӀакълъунго нилъеца мацӀ цӀуни хучӀ-хабар бициналдасан, гьереси, гъибат, мацӀ хъачӀаб хабар абиялдасан, дагӀба-къецалдасан нилъеца кӀал ккураб мехалъ тӀадчӀей гьаби, вуцӀцӀун чӀеялда, Аллагь рехсеялда, Къуръан цӀалиялда. Суфьян бин ГӀуяйнат абулев табигӀуназул кӀудияв чи вукӀана гьав, гьас абулеб буго: «الغيبة تفسد الصوم». ХӀатта абулел вализаби, имамзаби руго, гъибаталъ тӀубанго кӀалго хвезабулилан. Гьединал абулегесин имамзаби руго. Има хӀакъикъаталда кинални имамзаби тӀарикъараб жо буго гъибаталъ кӀалалъул кири хвезабулилан, амма цо-цо имамзаби руго тӀубанго кӀалго хвезабулилан абулеги. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «إنما الصوم جنة، فإذا كان أحدكم صائما فلا يرفث ولا يجهل». ХӀакълъунго нужер кӀал бугебго нуж жужахӀалсан цӀуневлев щит, пардав, нуж кӀал ккун ругеб мехалъ, нужеца къабихӀаб, фухӀш, хӀажат гьечӀеб гъибат-бугьтан гьабун калам нужеца абуге, ولا يجهل, жагьилаб, ахӀмакъаб гӀамалалги гьаруге, وإن امرؤ قاتله أو شاتمه, цо чи гъосде семанани, агъу цо чияс гъосде рагъ банани, فليقل إني صائم، إني صائم, жинца абе, жу кӀал ккурав бахӀарчи вуго, те жу чӀайила абун абе. Имам Гъазалияс бицунеб буго, цо кӀиго чӀужугӀаданалъ гӀалайгьиссалам аварагасул заманалда кӀал ккунила. Кутакаласан къоялъул рагӀалде щвараб мехалъ, гьаб кӀал ккураб къоялъул рагӀалде щвараб мехалъ, кутакаласан къеч бергьун, ракъи бергьун, хӀатта гьалаглъиялда хӀинкъараб хӀал кканила гьал кӀиялго чӀужугӀаданалъул. Гьал кӀиялъго гӀалайгьиссалам аварагасухъе чи витӀун анила, жиндие изну букӀинарищ жодое кӀал биччазе букӀине, гьадинаб захӀматаб хӀалалде ккун вугоан. ГӀалайгьиссалам аварагас гъозухъе битӀанила стакан, цебесеб гӀорто, гъозда абейин, гьанир жанир лагӀин нужилан. Нужеца кӀияцаго кванараб жо, гьаниб жанир лагӀила абуни гӀалайгьиссалам аварагасина бачӀанила гъозухъе стакан. Цоялъ лагӀанила бащдаб би, гӀатӀкӀуяб би лагӀанила. Цойгиялъги лагӀанила гьагъабго бащдаб би, гӀатӀкӀуяб бидул. Гьагъаб стакан цӀезабунила. ГӀадамаца кутакалъа гӀажаиблъи абунила. Гьаз лагӀулеб жо щиб, щибдай гьаз гьабун букӀараб жо, щибдай гьаз лагӀулеб бугеб жойилан, щибдай ккарабилан. ГӀемаха гӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «هاتان صامتا عما أحل الله لهما وأفطرتا على ما حرم الله تعالى عليهما». Гьай кӀиего чӀужугӀаданалъ кӀал ккунила, Аллагьас жудее хӀалал гьабураб тӀагӀамалдалъун кӀал ккунила гьаз. Гьай кӀиялъго кӀал биччанила Аллагьас жудее хӀарам гьабураб жоялдалъун. قعدت إحداهما إلى الأخرى, цоял цояда гӀаскӀуги гӀодой чӀун, тӀубараб къоялъ гӀадамал какулел гӀадамазда нахъаса каргадили йикӀанила гьай кӀиялго цоцаде гаргадили. فهذا ما أكلتا من لحومهم. Гьале гъоз лагӀараб гӀадамазул гьан кванай. Гьале гъоз къватӀибе лагӀараб жо. Гьеб жо ватӀи буссинаб муха, диналъул вацал, нилъеда хӀакъикъат бихьунгутӀиялъ, аварагас хӀакъикъат бихьизабун буго, диналъул вацасул гьан кванай, диналъул нахъаса гаргади, диналъул вацасул гьан кванаялда релълъинаб мун. Нилъеда гъоб хӀакъикъат бихьунгутӀиялъ, нилъеда гъоб бицараб гьадин бугила абураб жоялда нилъер бугонгав рекӀел чӀей гьечӀолиялъ, нилъеда кӀолей гьечӀо гъоб тезе букӀине. Лъабабилеб адаб, диналъул вацал, кӀал ккураб мехалъ нилъеца гьабизе кколеб, нилъер кӀал хвезабулеб, كف السمع عن الإصغاء إلى كل مكروه, нилъеца гӀин, рагӀи нахъ чӀвай, кинабниги шаригӀалда какарабщинаб жо рагӀиялдасан, гъотӀухъ гӀенеккиялдасан. Гьелъие гӀоло Къуръаналда хӀарам гьабун буго, диналъул вацал, гъибаталъухъ гӀенекки. Гъибаталъухъ гӀенеккулел чагӀи какун Къуръаналда абулеб буго: «سماعون للكذب أكالون للسحت». Гьересиялъулъ, бугьтаналъулъ жал гӀенеккулел, хӀарамаб жудаса кваналел абун какун Къуръаналда бачӀун буго гьединал чагӀазул хӀакъалъулъ. ГӀалайгьиссалам аварагасул цойги хӀадис буго: «المغتاب والمستمع شريكان في الإثم». Гъибат гьабулевги, гьаласул гӀенеккаравги кӀиявго мунагьалъул гӀахьалчи вугилан. Ункъабилеб, нилъер кӀал хвезабулеб, нилъеца цӀунизе кколеб адаб: «كف بقية الجوارح عن الآثام», хутӀараб нахъидал лугби, квер, хӀетӀе нилъеца мунагьаласан нахъ чӀвай. «وكف البطن عن الشبهات وقت الإفطار», кӀал биччалеб мехалъ хӀарамаласан, хӀарамаб, хӀалалаб жубараб шубгьаяб тӀагӀамаласан цехги цӀуни кӀал биччалеб мехалъ. КӀал кквей кколилаха хӀалалаб тӀагӀамаласан нахъ чӀван чӀей. Щиб кӀал кквейила букӀинеб, тӀубараб къоялъ хӀалалаб тӀагӀамаласан нахъги чӀван, хӀарамалда, шубгьаялда кӀал биччай. Гьеб кӀал кквейго букӀунищила гьеб? Гьев чиясул мисал кколила жинца кӀудияб хъала рукъ балев, шагьар биххулев чиясул мисал. Щуабилеб кӀалалъул адабаласан ккола, диналъул вацал, кӀал биччалеб мехалъ цехь цӀезегӀан хӀалалал тӀагӀамаласан нилъ кванангутӀи. Цониги къвачӀа гьечӀила, гӀалайгьиссалам аварагасул хӀадис буго, Аллагьасда жиб рихараб адамил чехьалдасагӀан, хӀалалал тӀагӀамаласан Аллагь адамил чехьалдасагӀан цӀураб, Аллагьасда рихараб цониги къвачӀа гьечӀина. Нилъеца гьаб жоги кутакалсан цӀунизе ккараб жо буго, диналъул вацал, цӀубан цӀакъго тухтурзабацаги какараб, диналъги какараб жо буго, диналъул вацал, гьаб кӀал биччалеб мехалъ нилъеца бегьараб жо, тӀубараб къоялъ хутӀараб, кинаб кӀалалъул кирила букӀин нахъеги гьав имамас абулеб буго. Кинаб кӀалалъул кирила букӀине, кинла кӀал кквеялдалъун нилъеца шайтӀанги къезабизе кӀолеб, нафсги куцолеб, Аллагьасде хӀинкъулеб куцалда нафсги куцолеб, тӀубараб къоялъ хутӀараб жо цинца жаниб сукӀунеб бугелъула, кьари-кьарияб тӀагӀамалги гьарун. Рамазан моцӀ бугелъул нафс беккулеб, Аллагьасде хӀинкъиялда нафс бачунеб, куцолеб моцӀ. Анлъабилеб адабаласан кколеб буго, диналъул вацал, кӀал биччан хадуб Аллагьасда хӀинкъиялдаги, Аллагьасул хьулалдаги гьоркьов вукӀин. Къабул гьабунадай жинца аб кӀал Аллагьас, гьабичӀедай абун, гьабичӀого Аллагьас гьурмас кьабуралдасандай вугев жив гьав кӀал, Аллагьас къабул гьабуралдасандай вуго абун, байнал хавфи ва ража, хӀинкъиялдаги хьулалдаги гьоркьов вукӀин. Гьедин хъвалеб буго, диналъул вацал. ГӀалайгьиссалам аварагасул хӀадис буго: «لو أذن الله للسماوات والأرض أن تتكلم لشهادتا لمن صام رمضان بالجنة». Зоб-ракьалъе Аллагьас ихтияр кьун букӀараани кӀалъазе, кьолебани, гьеб кӀиялъго нугӀлъи гьабилаан Рамазан моцӀалъ кӀал ккурав, мухӀканго берцинаб куцалда шаригӀаталда рекъон кӀал ккурав чиясе алжаналдалъун нугӀлъи гьабун кӀалъалаан гьеб. Аллагьас гьеб алжан насиб гьабураб агьлулъун нилъ гьареги. Аллагьас Рамазан моцӀалъ нилъ жужахӀалдасан тархъулеб агьлулъунги гьареги.